Right now imisizifa amgowane ngola nayo inkosi yenkanyezi olabura umnandi. Kuhle kunjani futhi? Sirati mntakwethu Manakhondo. Inkosi yenkanyezi masikwamkele efonini kuMkele FM. Ke futhi. Ngubani waphi lithini igama lakho mani inkosi yenkanyezi isuka laphi lena? I-real name okanye nivele lichaze lonke balisukapi? Yeah. Back in the days ndandikade ningu-Sylvester King yabo. So kwaya kutholakala ukuthi ndingumuntu weNantsika, ndingumuntu omhlophe yabo. Okay. So ke ngoku it tend to be igama lami lidlozi, so ngangunkanyezi ngafaka nje unkosi. Okay. Selixesha kanani usenza umculo ngo? Since from 2013 until ngo. Wow. Yilo likupushayo mntakwethu ukuthi qhuba. I guess ezinto nandisuka kuzo back in the days from drugs and so ever because one suicide. Wow, zithini mhlawumbe i-challenges odibene nazo? Challenges endibene nazo kukuphoxeka ne-negative comments, but all those things ngokwangoku zinto ezincinci. Ukhulele uzalelwe eCala, right? Eastern Cape, warelocate from Northwest. Kasicela about the journey and mhlambi ndimani ethile mhlambi the background onayo edlalileyo into shape ikwenzela umuntu onguye emculweni. I guess most of the times if ever uqaphela umculo wami the poetry storyline. Sure. So njengoba i-poetry storylines, most 90% yengoma zami it's all about i-awareness, life awareness yabo. So ke ngoku I guess most umculo wami inspiration yiloo nto because each and everything endiyenzayo ndihlezi ngikhuluma nabantu. Especially kwinto endake ndadlula kuzo kwi-background yami yabo. Lento beke ndahlangana nazo through family party and so ever yabo. Kasicela about the project obusy yiyo ngoku. I-project ebendibhizi yiyo i-EP ethi uthando lukamama. Yeah, having a mother is a blessing because in most of the times nguye wayehlezi endikhuthaza, even nangoku mangisenza ama-promo okanye ngishuta iba nguye ongishutayo. So wow. Each and everything endiyenzayo uhlezi ekhona. Uthando lukamama. Wow, ngoba nabanye abantu abalapha abasebenze nabo? Abantu endisebenze nabo okwangoku abakapheleli but basembalwa. Because abantu abakhoyo kule EP uSelebi Bhoza, then ibe ngoRia, ibe banalo mjida ngu-OG. Sure. Yeah, then ke ngoku ibe ngomnye umjida kuthiwa nguKwaito JB, isengaba ngoku engisenabo. Then i-beatmakers ezingincedile kulo Nantsika ngumkabayi, ibe nguSelebi, ibe ngu-OG ngomnye umjida futhi naye kuthiwa ngu-OG naye wenza i-beat, then ibe ngu-Fabulous. Brother, sikhangela phi si-downloada phi umculo wakho kasufuni? By searching inkosi yenkanyezi noba yiphi platform le u-capable kuyo for udownload umculo okanye. Wow. Wena ufanele phi ku-social media platforms? Kuzo zonke i-social media by ngisele igama elinye inkosi yenkanyezi, even na Facebook inkosi yenkanyezi Facebook page inkosi yenkanyezi ina 10K followers, i-original page yami le. Oscar mntakwethu, all the best nakwi-future yakho. Asibonga futhi. Thank God.